Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Polska oczami Białorusinki. Mam na imię Maria, ponieważ na moim kanale pojawiła się prośba o popularyzację informacji o moim ojczystym kraju Białorusi. Nagrywam dziś dla Was kolejny nowy filmik. Już na moim kanale jest filmik o białoruskiej muzyce, o białoruskiej edukacji, o niektórych znanych osobistościach białoruskiego pochodzenia. No a dziś przedstawię Wam 5 zaskakujących faktów na temat Białorusi. O niektórych z nich być może nie wiedzieliście. Jeśli obejrzycie ten filmik do końca, proszę napiszcie do mnie w komentarzach. Tego nie widziałam, nie widziałem, to mnie zaskoczyło lub to już widziałam i tak dalej. Ponieważ zwrotna informacja jest dla mnie bardzo ważna i po prostu lubię z Wami rozmawiać i komunikować. Zaczynamy. Mińsk jest stolicą Białorusi i według różnych historycznych opinii został zniszczony 8 razy w różnych okresach swojego istnienia i znowu odbudowany. Mińsk został po raz pierwszy wzmiankowany w kronikach w 1067 roku, a miasto to jest starsze niż Moskwa. Najbardziej katastrofalne zniszczenie Mińsk doznał podczas II wojny światowej. Miasto było okupowane przez wojska niemieckie w latach 1941-1944. Zniszczono ponad 80% budynków, w tym znaczne zabytki historyczne i kulturowe. Podczas okupacji niemieckiej w Mińsku powstało getto, w którym zginęło ponad 100 000 Żydów. Miasto stało się również miejscem masowych represji wobec miejscowej ludności i partyzantów. Mińsk jest obecnie miastem, w którym mieszka 20% ludności Białorusi, w którym znajdują się uniwersytety, licea, różne uczelnie wyższe, 13 muzeów, 10 teatrów, około 3600 obiektów sportowych i dobrze rozwinięta sieć transportowa. Ogólnie rzecz biorąc, Mińsk jest bardzo czystym miastem i to nie dlatego, że jest często i dobrze sprzątane, chociaż istnieje w naszym kraju służba sanitarna, która dba o porządek i dochodzi aż do mandatów, ale nie. Dlatego, że większość ludzi po prostu nigdy nie rzuca sobie pod nogi śmieci. Noszenie w kieszeni jakichś drobiazgów, kawałków papieru, dopóki nie znajdziesz najbliższego kosza i nie rzucisz tam śmieci, to jest typowym białoruskim nawykiem, zachowaniem. % powierzchni Białorusi to bagna, ale nie są to całkowicie bezużyteczne tereny, jak niektórzy mogą sądzić. Błota Białorusi często są określane jako płuca Europy ze względu na ich ogromną rolę w absorpcji dwutlenku węgla i produkcji tlenu, podobnie jak lasy Amazonii nazywane są płucami świata. W jaki sposób bagna Białorusi przyczyniają się do ekosystemu Europy? Bagna mogą pochłaniać i gromadzić duże ilości dwutlenku węgla. Dzięki fotosyntezie rośliny na bagnach przekształcają dwutlenek węgla w tlen, wzbogacając atmosferę i podtrzymując życie. Filtracja i oczyszczanie wody. Bagna działają jak naturalne filtry, oczyszczając wodę z zanieczyszczeń i poprawiając jakość zasobów wodnych. Różnorodność biologiczna. Bagna są domem dla wielu gatunków roślin i zwierząt, w tym rzadkich i zagrożonych. Oprócz regulacji klimatu, ochrony przeciwpowodziowej, dzięki zdolności do zatrzymywania dużych ilości wody, bagna pomagają zapobiegać powodziom, spowalniając odpływ wody deszczowej i stopniowej. Do 8 największych bagien na Białorusi należą
Jelnia, mrocznie, dzikie, zwaniec, sporowskie, pińskie, olmańskie i prostyr. Ciekawostka. Przedstawiciele różnych dziedzin nauki twierdzą, że posiadanie w kraju ogromnych kompleksów wodno-bolotnych w znacznym stopniu przyczyniło się do kształtowania mentalności narodu białoruskiego. Powszechnie wiadomo, że Białorusini są niezawodni, kompromisowi i życzliwi. Te cechy charakteru kształtowały się od wieków. Ktoś, na kim nie można polegać, po prostu nie przeżyłby na takich terenach, w takich trudnych warunkach. Bagna uczą cierpliwości, spokoju, determinacji, inteligencji. Ludzie żyli w wielu grupach na odizolowanych wyspach, wokół których znajdowało się bagna, więc umiejętność kontrolowania emocji, czułości i wytrzymałości były istotnymi cechami. Szczerze mówiąc, kiedy mieszkałam na Białorusi, nie doceniałam tej kategorii towarów. Ale teraz po wypróbowaniu różnych kosmetyków pielęgnacyjnych, dekoracyjnych w Europie doszłam do wniosku, że białoruskie kosmetyki są bardzo dobre. A co najważniejsze, są dostępne. A jeśli spojrzymy na nowoczesne opakowanie, są również bardzo atrakcyjne i konkurencyjne. Do największych marek kosmetyków na Białorusi należą Biolor Design, Lux Visage, Relouis, Belita Vitex, Belcosmex. Od masek do włosów, szamponów, kremów do twarzy, do najmodniejszych peelingi, brokaty, tinty dla ust. Linia produktów obejmuje wszystko. Jakość produktów jest przyzwoita, a marki kosmetyczne często wykorzystują naturalne składniki, takie jak zioła, oleje, ekstrakty pochodzące z ekologicznych rejonów kraju. I są produkty tanie, codziennego użytku, a także produkty profesjonalne, ale cena takich profesjonalnych kosmetyków jest może taka jak tutaj w Europie średnia cena. Pas słudzki jest elementem męskiego stroju Wielkiego Księstwa Litewskiego, uważany za znak szlachetnego pochodzenia, a jego obecność wskazywała również na dobrobyt właściciela. Nazwa pochodzi od miasta Słuck na Białorusi. Jaka jest specyfika tych pasów? Pasy słudzkie były tkane z cienkich, jedwabnych, złotych i srebrnych nici. Długość pasa wynosiła od 2 do 4,5 metra, a szerokość od 40 do 50 cm. Pasy zdobiły brzegi wzorzyste obramowanie, a końce bujnymi, głównie roślinnymi ornamentami, które łączyły wzory ludowe z motywami orientalnymi. Wbrew wierszowi Maksima Bogdanowicza, tylko mężczyźni zajmowali się tkactwem w manufakturach pasów słudzkich. Proces tkania wymagał dużego wysiłku fizycznego. Szkolenie jednego tkacza trwało około 7 lat. Podczas uroczystości pas był wiązany na zewnątrz złotą, czerwoną częścią pasa. Podczas żałoby używano czarnej strony pasa. Podczas codziennego noszenia zwykle była zielona, szara strona. Jeden pas potrzebował 400-800 gramów złota. Cena w tamtych czasach była 1000 złotych, co odpowiadało rocznym dochodom oficera Armii Rzeczypospolitej. Pierwotnie pasy przywożono ze wschodu, z Imperium Osmańskiego i Persji. W 1758 roku na terenie Rzeczypospolitej w Słucku zorganizowano pierwszą manufakturę produkującą pasy. Zostało założone przez Michaiła Kazimierza Radziwiłła na mocy umowy z mistrzem zamorskim o imieniu Owanes Madżarians, który później został Janem Madżarskim. Od miejsca pochodzenia prototypu pasa słudzkiego nazywano je manufakturami piersiarniami.
Początkowo do wyprodukowania pasów zaproszono mistrzów z Imperium Osmańskiego i Persji. Dlatego pierwsze pasy były wykonane z wzorów orientalnych. A po opanowaniu procesu tworzenia pasów miejscowi rzemieślnicy zaczęli używać lokalnych motywów, takich jak chabry, niezapominajki, stokrotki, liście dębu i klonu. Słucka manufaktura istniała do 1848 roku. Przeżyła rozdział Rzeczypospolitej, trzeci rozdział, przeżyła powstanie polskie w 1830 roku. Na terenach wchodzących w skład Imperium Rosyjskiego słuckie pasy wyszły z mody i zostały wykorzystane tam jako element dekoracji kościołów. Ale to nie koniec historii pasów słuckich. Obecnie na Białorusi działa jedyny zakład na świecie, w którym produkowane są dokładnie tak, jak były wieki temu. Pasy nie są już tkane ręcznie, ale na nowoczesnym, zaawansowanym technologicznie urządzeniu Mageba, wyprodukowanym w Niemczech. Jest to jedyna maszyna na świecie, która została specjalnie stworzona w 2013 roku do produkcji pasów słuckich. Pasy są nadal wykonane ze złotych i srebrnych nici. Słuckie pasy można kupić na Białorusi. One są honorowo wręczane delegacjom, ale cena jest jak dla mnie zbyt droga. Sprawdziłam, kosztuje jeden pas od 1000 do $7000. Każdego roku w marcu na Białorusi można odczuć prawdziwą gorączkę z powodu soku brzozowego. Prawie w każdym beczku można zobaczyć różne wzory słomek i rowków, a pod nimi plastikowe butelki, szklane słoiki i worki plastikowe. We wszystkich gazetach publikowane są zasady zbierania i notatki dotyczące kar nałożonych na kłusowników. Według oficjalnych danych roczna produkcja soku w kraju przekracza 20 000 ton, ale prawdopodobnie nieoficjalnie można ją podwoić. Wyjaśnię, że na Białorusi wydobywać brzozowy sok można tylko z brzoz, które ukończyły co najmniej 40 lat i które mają zostać wycięte w ciągu najbliższych 5 lat. O tym, gdzie znajdują się takie drzewa, można dowiedzieć się w leśnictwie lub gospodarstwie leśnym. Oznacza to, że wydobycie soku jest bezpłatne, ale trzeba mieć na to pozwolenie i uzyskać go w gospodarstwie leśnym. Kto tak naprawdę robi? Szczerze mówiąc, nie wiem. Świeży sok brzozowy nie jest przechowywany przez długi czas, dlatego tradycyjnie fermentowano go w dużych ilościach. Do beczki lub butelki z sokiem dodawano kiełkowany i opiekany jęczmień lub bułki żytniej, czasami pokrojone w plasterki suszone jabłka, trochę cukru lub miodu. Umieszczano w ciemnym, chłodnym miejscu lub zakopywano w ziemi na tydzień lub dłużej. Zarówno świeży, jak i fermentowany sok jest najczęściej określany jako berozowik, a w niektórych miejscach dialektalnie berka, a nawet archaicznie sula, jak w języku litewskim. Napój fermentowany mógł utrzymywać się do sierpnia. Często robiono na nim szampana. W XIX wieku szampan cieszył się dużą popularnością i wysoką ceną, co doprowadziło do wielu prób naśladowania szlachetnego napoju. Często przy użyciu zwykłego soku brzozowego, który zawsze mieliśmy w obfitości. Dodawano cukier, kwas cytrynowy, drożdże, aby uzyskać produktu, który mógł być szampanem dla tych osób, które nigdy go nie próbowali. No przynajmniej taki napój dobrze wybijał korki z butelki, jak prawdziwy szampan.
W dawnych czasach uważano, że sok brzozowy dobrze pomaga w walce z wiosennym zmęczeniem i niedoborem witamin, a także szeroko był stosowany w medycynie. Pije się go w przypadku dny moczanowej, chorób nerek, chorób stawów. Stosuje się w postaci mokrych opatrunków na rany, na egzemy. Współcześnie uważa się, że sok brzozowy jest bogaty w witaminy, mikroelementy, a przeciwwskazań do picia tego napoju prawie nie ma. Oto fakty, które zebrałam dla Was w dzisiejszym odcinku. Jeśli byliście zainteresowani, proszę wesprzeć mój filmik kciukiem w górę, repostem, komentarzem. No, możecie także wesprzeć właśnie mnie drobnym wsparciem na kawkę. I nie zapominajcie zasubskrybować mojego kanału, aby nie przegapić nowych odcinków. Do zobaczenia wkrótce. Cześć! Więc umiejętność kontrolowania